Che symi marangatu, ohai David Galeano Olivera. Ndaipóringo ko arapýpe che symígui tuichavéva ha heko marangatúva. Ára ha ára chéve ome'ẽva mborayhu ha kunu'ũ, pukavýpe opu'ã ha omba'apo kyre'ỹme, ndoipotáigui ahasa mba'evéichagua vy'a'ỹ, upévare che ha'e ndaiporiha ko arapýpe che symígui tuichavéva ha heko marangatúva. Kuña ijojaha'ỹva, Tupã jopói iporãvéva, che reruva'ekue yvy ári ha che rehe oñangareko, ko'ag̃aite peve ndajuhúiva tekove péicha ipyapýva, hekove jepe ome'ẽta imembymi rayhupápe. Upévare che ha'éva ndaiporiha ko arapýpe che symígui tuichavéva ha heko marangatúva. Yma, ko'ág̃a ha upéi ahekáva ijoguaha ha mamove ndajuhúiva, ndaipóri hupytyha, hekove techapyrã, mba'e porã memete, ku vy'a'ỹ chapyhýrõ, ama'ẽmínte hese ha mba'embyasy ojehasáma, mba'e porãnte ojapóva, mba'e vai ndoikuaáiva, ndareíringo oje'e ha'eha ko yvy ári Tupã rembijokuái omimbi ha ojajáiva. Upévare che ha'e ndaiporiha ko arapýpe che symígui tuichavéva ha heko marangatúva. Tupãme añepomoĩ ha chupe añakaitývo ambohasa che aguyje, ome'ẽre chéve jopóirõ ko kuña rekokatu iporãite ha ijukýva ndorekóiva hupytyha. Mba'éichamo ahepyme'ẽta mborayhu chéve reme'ẽva, ndaipórigui ko arapýpe pirapire etaita ndéve ame'ẽkuaáva, kytomi ahechakuaávo kunu'ũ chéve reme'ẽva. Upévare, mba'eta rekovia che ñe'ãkuaitégui anohẽ mba'erepyve arekóva, che ñe'ẽ hekokatuvéva ha péina ndéve ha'e, aguyje che symi marangatu.